Norok video ni thumbnail nukma baino sai mankha na, tini ni news, tini ni topic, tini tamo viral news tubui ang nokni bagwi tubui phaikha mangpili kwtal. Tabuk social media o kaisa mangpili je haino viral wngwi tongo. Viral wngwi tongo 5 million blogger, khoroksa Kerala ni blogger ba YouTuber Akhil NRD ni bihik kharwi thangkha khoroksa bus driver bai. Khwnai mankha da norok? Khoroksa mashhur 5 million wala blogger ni bihik kharwi thangkha kaisa mamuli bus driver bai. Social media o o koktwma, o news, o mangpili tabuk amswk khe viral wngkha je social media o tabuk joto jagano viral wngjak. Tei ang bo twi phaikha nokni bagwi o viral mangpilini koktwma. Haidi khe ang sai khwna rwno kharnai sabo tai kharnai rok sabo wngkha. Norok video ni babaisa phaising nugwi mankha na kaisa couple kaijakma kwtal. O borok rokno wngkha Kerala ni mashhur YouTuber 5 million kajak YouTuber Akhil tei bini bihik Megha. Bini bihik o Megha no kharwi thangkha khoroksa bus driver bai. Norok khwnai mankha omono kubui. Bihik Megha rang ri sohoro tai luxury life nangya. Bihik nango khoroksa mamuli sa bus driver. Amono twino o mangpili o norok nugwi mankha no horni jorao bihik kebono sare karwi bwsaino khogwi bus driver bai kharwi thangmani mangpili video ni screen o. Hwnkha khe sai mankha je bwsai Akhil wngkha Kerala ni khoroksa mashhur 5 million wala blogger tei YouTuber. Bo kajike sini agi Navy o chakiri khaimani. Kintu bo jephuru social media o phaio, aphuru hwnkhe bo bini Navy ni chakiri yakarwi full time bo blogger ni samung khaikha hinwi koktwma rogo tabuk kasawi phaikha. Sai mankha a video swnam tino, a vlog kha tino bo 2021 bisi o bini bihik Megha bai bo malaikha, malaimani 3 bosor hamjaklaimani pore hwnkhe borok 2024 bisi o hwnkhe kaijakkha. Kaijakmani yagulo 2 bosorni por hwnkhe takalai bisi 2026 ni August talo hwnkhe bini bihik Megha bono yakarwi khoroksa bus driver bai kharwi thangkha. Hwnkhe norok sai mano chongjak khna je bihik tamni bagwi bus driver bai kharwi thangkha. Bwsai amswk handsome naithok rang ri joto phaijak twi mashhur. Tobo se bwsaino yakarwi bihik khoroksa bus driver bai kharwi thangkha. Haidi o swngmungni bo nono ang sasino. Sai mankha, kaijak phuru Megha kaisa course twi pori tongphu. A course khaina bagwi Megha daily no bus bai safar khaio. A jorao no Megha a bus driver no nugwi hamjagwi thangkha. Ulo hamjakmani pore hwnkha khe salsa horni jorao kebono saya karwi rang ri twlangwi Megha bini bwsai Akhil no yakarwi o bus driver bai kharwi thangkha. Nai naidi norok, bus driver bai bwsai Akhil ni bisingo bwswk se different tong. Kintu bihik Megha permi andi hinani je bo bini bwsaini naithokno nailiya, bini bwsaini rang rino nangliya, bini bwsaini kaham tongmung kaham lifestyle no bo nangya karwi sadharanto khoroksa bus driver bai se kharwi tangsugo. Hwnkhe norok o mangpili nugwi norok khe tamo sana muchung je pyar andha da wngkha. Nai naikhe khe Megha ni phaijak twi naisik naikhe khe sacha no wngkha je pyar andha no wngkha hinwi mano. Hwnkhe norok o mangpili sai mankha na je khoroksa Kerala ni 5 million wala blogger ni bihik kharwi thangkha khoroksa bus driver bai. O mangpili kaisa phaimani pore wngkha borok rok ajibo garib comment khailaikha. Baksa borok ba sakha je tabuk o Megha bus driver bai kharwi thangmani pore tabuk bo khai bus conductor se wngsinai phu hwnwi. Je norok khe omono twi tamo sana muchung kisa comment khai sadi.